Díomh, fáilte arás chuig an seo agus an tatan seo tá an Christmas special agin nó agran speisialta na Nollaig ach na saman bhfuil an ring céine ag an anam sin as gCéadaoin an mar tá aige I Méarla. Ag fáilte arénos cosúil leis an Christmas special an nuair am kick-off Christmasí nó kick-off festive a bhaid an tagran seo seachas an ceol iontach nua a bhí agin ag tús an hagran ach arénos tinhuadíach tá leabhart beganín faoin Nollaig arénos. So tá mis ag tafaidú an siúláideag mí na Nollaig agus, cumir rá generalt agus beidir aintan ar a géisteach linn an nuirí ba is aga faoi seo. Tuig an ná ní bhín mé féin an róchafa leis an Nollaig really gomprad de daoine eile, lá daoine eile bín siad ní bhín siad ag smaoine faoi aon rud eile seachas an Nollaig. Go háirithe colony caiimime rá an colony hartar má os féin ó tús hí na saona. Muhinn sé go sé níos luútha gach líon nach chartar an am sin bín siad ag smaoine faoi Nollaig ag éisteach le cheol na Nollaig agus ag gcónaí leabhart faoi agus domsa nu sé cosú le sin. Domsa tá sin níos mó cosú le séisiir beag in áit lá, le an lá Nollaig é féin ní bhín mis sé rilí déanú aon rud speisialta nó aon rud ró dhifriúil ó na, normal day-to-day ar nó ní bhín méid obair ar lá Nollaig ach cin se ghfuil daoine ag éisteach le seo agus bíon arthú obair ar lá Nollaig nó beidir ní bhín siad ag céile na Nollaig sa mar ealar sin, bíon siad lán sásta chun obair ar an lá sin nó daoine beidir ag obair sa service sláánsa mar hapla agus níl an ráha acu agus caithí siad a bheith ag obair, so seás do na daoine sin mar tá na daoine sin ag tastal agus tá sé dechar ar na daoine sin. Ach, mé féin seachas, lá siar, cúpla lá siar, nó seachtain siar réí a bheith agam ón obair thart ar an Nollaig agus ar nói an rud a smó domsa ná a bheith an dul arás go héireann, mar bín mé chathú an cuid smó tin blion an seo sa Spáinne, so is sean sé ní Spáinne an rud eile just an dul arás go héireann cosúil le mar bhín méid déanamh de an ná I mí Aibran agus mí bhean fóbhart nar héimearás sna míana sin ar fa seachtain nó chaicís chun maclána eáil agus just cúpla seachtain a chathú an sin I gunné na Gaeilge. So sin an rud is mó domsa le an Nollaig é féin. Slócha I meach sa níor sé riomh mar rud an a bhór, bín sa céile nó Nollaig gach bliain, slócha le cúpla bliain nús inis agus mis a th lear. Bín lá Nollaig an taon lá I rit na bliana agus an taon lá an bliain ar fad chulmuid go léir sa teach ar an lá céin ar an seaithre ar gcuin mé féin mar bhirtas ar thóracha Mair fórán agus an sin hisismóirí ní Harlín sé réala seachas ar lá Nollaig béidir má tá cóthharlú. Coincidence aigen I rit na bliana tar le sé béidir lá ag an eile ach te an ná ní bhín mé féin in ar an móran agus bín. Tá siblíní go léir ina gcónaí in Nollaig ach nátainna friúla in Nollaig timppla na chafra chun sin mu taobh mu san chahar freisin agus bín siad ag déanúneart taistal agus ag dul go hátainna friúla le rit na bliana agus mé hisismóir freisin bín siad ag taistal, so ní Harlín sé réala mór an I rit na bliana seachas ná Nollaig a bhíon muid go léir in Nollaig fiú agus an sin go léir sa teach nó sa seomra céine. As a bhí sin go bach really mar chláán agus go háirthe mar dhéanamh nach míon muid sé céile le ar lenar glán sínse agus mar nach chuil ein páistí really inar glán ceapan tin sa sintíocht óhar man tá páistí agus sa teach nó fiú páist amháin agus sa teach nó má bín tú ag chathmh nó Nollaig na níos mó daoine le an chul chahracha agus Anthony agus Unclaí agus seanachracha seanmháthacha is chuile duine sa chlán. Bín sé cosú le a bigger deal, agus bín daoine bit sé céile níos mó, so ní bhín sé mar sin réala I meach just tá sé cosú le bín gach den sir ar far cúpla lá chathú beagnaí níos mó am le chéile agus sin é. So domsa mar dúirtméin rud is mó faoin Nollaig ná just an chance a bheith agam dul bháile agus seachtain chathú arás in éireann. A chaimrá tá mé ar nó seo sais ma Christmas anis is sa bhéil an tatan seo agus fiú an tatan scatsa maidir le cúpla culture Nollaig ar siúil agus sé bhhad níos fóra inis is bhfuil ná mar bhín sé mar scanachtas so tá sé beagnaí níos wintry agus tá actually buint so bhhad níos mó taithnamhas imlíon ná mar scanach. Tá actually sé céile ná Nollaig le seachtain nó go a nús chumrá.
an sin an saharn cúpla láhin hí ar ló Nollaig agin leis an bhrein Gaeilge an seogus bhí sin cosúil lenar sais míseop déirnach nó cruniú déirnach stoch a rih déir na blianam agus rih an Nollaig bhí sin go dasmar bín gachtain é dul an landíine tá si dimithe hána féin agus landíine ag fágáil an tatan seo mar le daoine as tíortha difriúla as éan ar nóíach freisin as an rankas an gearmal as an nidal as an fortingéil as wat ní leon den as an fortingéil lo nidal ar an fearn ach as na státaintia agus as an fólinn agus tíortha agsúla timppla na thurpa agus timppla an dain agus chans mágóil siad ag dulháile an tíir seachtain seo cosú lomsa nó an tatan seo an biganí náma a chathú lena glán. Agus mé eile sin bheits idir as an cos mó sais expats nó immigrants nó am cén fochlúil tú géirí churthú an so is sa bhéil ach an cuid mó acu bhfuil aithna agam arthú bíon siad san ag dul gotí ag an chéad seachtain nó fiú an dar seachtain mé anar bíon si ag dulháile ar fra an fada so níoch mé ar fra tamalaíd ar éos bhí sin astros an buúla le chéile agus an crack bheith goin agus sais Christmas lunch bheith goin bhí sé Christmas lunch anna Spáineach just go ná lón Spáineach le lan tapas agus lan rudí le rins iad siar chachtainine ag an nard so ní sé sa le turkey nó ham agus ach fi sin actually go jazz agus fi sin cool. So bhfuin mé sortanmh as sin as an déir seachtainna agus an déir seachtainna sa thugan an déir seachtainna seo anis ar an dar lasfuid ba mé ag etilsrás go héan ag etilsrás go moille clia tá sam go mé gaúpla mí leir trí airfort moille clia agus go sé mar cean sanna áitna well no bhí me lerá cean sanna áitna is massa domsa agus chur fuúil am an áit sin go háirthe Creekfort a hain Terminal 1 ach actually smaoine faoinis tá an good memories agam ó airfort bhaile lí freisin marall sin áte bhín tú ag tosú na leihann de sire go minic na rimi níos ógin na rimi ráise a chonaí an air agus fiúnis na rimen sin cin sé sin go mé ag dulrás agus tá mé chun a bheith in an béidir seachtain na chathú arás in láliamh agus tá sé sin anna cool nó tá mé ag fiile ar an Spáin tá mé i gcónaigh tanú le fiú ar an Spáin freisin so yeah, listen, tá mixed relationship agam is tócha chuidir meascathe le airport bhaile clia sa lá atá an Johan ach ba mé dulrás an sin ag dulrás gáileh agus níl sam cic ó fada agus bheith mé náliamh don Nollaig ag seans máidir sa fra seachtain beidir gotí an tuchta lásfeithid nó níl lásfeithid agus an sin fillhí mé air sa bhéil ach na mé céad fan géad chinsan íl an tetsels curtha in áirithe am fós so fan go bheicimiid. Ach ja, ní mór an sa tradiisiúntaí na Nollaig i gcónaí ar ihe Nollaig tim amach go ré thart ag 3 clog 4 clog agus an sin ar thugam marás bíon sa lína gréine má tá naimsir ceach glóir agus de ná camera ní bhíonn sé riomh a churbáistí ar ihe Nollaig ní féidirlumm smaoine bhar aon ihe Nollaig i me héalsa in éireann ar á sé churbáistí so níos am cin chuí satá an réomhásnéis forecast an tatan thugan ach fan go bheicmins so i gcónaí bíon mé ag ré an sin ar ihe Nollaig cartar 3 nó 4 clog i grit simple an bhaile agus ag ré hús gotí an portach freisin agus bíon é go thomláin i éonar hús an sin tá sé go hintach bíon an ní bhíon lína gréine ag an am sin nach pís le písa tá sé garí ní sturcha tá sé go deas bíon tá spéir chomh mór an sin beidir cean an rudí is fearr faoin áit gras mé féin in náliamh in éireann cic mór agus atá an spéir thula mé tamtíirnin ag leart fí cúpla blian ó hin bhí sé leart nuair a hen tú tíh muid char na Gaeilge agus an rud céanna timppla héann ach go háirthe náit gras mé féin tá spéir chomh mór mar níon éon ferganibh anna áard nó an rud mar sin so tá sé sulgóil tú is dóm ag an agus statuin an chuilerad eáil agus na scamal friúla agus an solas agus lína gréine tá sé go hiach so ag tú go mór le sin agus honestly seach sé sin ar nó bíon duine agin ar lá Nollaig agus
Im lína tá chun rud buúní nua a dhéanana freisin actually ar lá Stefan ar an saoil lás féid tá mé chun dul amach go an ráid an sin ar an tíhile te Tagann Gaeilge agus ba mé ag ri. Tá Ross arsúil tá Ross 10k arsúil an sin de rannam de fields an ráid. Ceapan bíon maithir ag déanú an Ross sin gach blion le beidir cúg nó sé bliana nús agus gcónaí bhí sé ag rá le mó caiitú é dhéanamh blion bháin dúirt mé mlíana, Tá mé chuna dhéanamh agus ceapan actually mai má ruirtar thóracha ag déanú an Ross sin freisin. So bei sin ba agus tá mé níos achlínis ná riomh. Honestly, like an 10k seo ceapan goimíon an é dhéanamh faoi charcha nóid agus níl 10k déanta go riomh a héal san am sin. Like cínsa do méid mé chun an 10k a dhéanamh péidir an nuirí. Fic sé ar chuig an nóid ach molína tá neart réid déanta agam cúpla Ross freisin Ross in Madrid an Lap Marathon am Ibran agus freisin cúpla Ross an seo is savéil agus áit na chungar do savéil is íhanlam lá an Ross agus an seans agam an na Rossi a dhéana tá sé go hinnta gan an buzz aon tú ar an lá sin agus just an spríal ar fád agus nar bhín na lá daoine ag ri le chéile tatamán buganí níos mó brú a chuirt féin agus tatamán buganí níos mó fuinneamh a bhaint amach, so ag tú go mór le sin gothirthe ar lá nóla ceapan go mbeidh atmosfér deas agus le chuna é baid aimsir cearclóir ar láiste fan mar na mé gurí bheith ó mu. Agus ag stalabáistí ag an am céanna na bhíh sin go deas. So sin an plán réalaí le haid Nollaig just seachtain na chathú in éireann i bheith mé gobar ar churbe ag tógáil go bogé ag déanana gná rudaí mar bhím i gcónaí inar héimeráis chéann beidir láháin racha mé teach Tagann Gaeilge agus sé mé pí siopadóirta is sé an sin. Agus mu ar siúlótaí béidir beagnaín is sláb ach bhaid sé an fóric gus ceafam taréis cúpla blion i mo chonaí an seo sa Spáin tá mé taréis dul sais saft ní minn an déile leis an fiocht níos mó, so fiú blintó hin na bhí mé ráis mo chonaí in áliamh ní bheith mé riomh ag snáb i ri mí na Nollaig, so béidir goach méid béidir tá se anéis gan is agus mé féin sit an seo is bhfuil in eisceart na Spáine agus ag fécans tú mu den inneog agus an gréinnig tanmh tá se anéis go an rá gohfuil méid chun dul ag snáb in éireann sa fuacht le ní sam cico fór agus a bhaid sé 5 Celsius 6 Celsius ach an fan go bhheicmid an seachtain se thugan ní chénsa fós ach ba sé go deas ceapam tá mé chun teachtarrás an seo lethaí ihe chun bliana is fearla ihe chun bliana an seo bín sé messí ras in éireann just bín gach duine ó mu agus gach duine géirí é chéilura ar nó ní bhína aimsir chomh jazz so seans má go mbeidh sé churbáistí agus ní ha níon na leichen de sin lom nar bhín gach duine ó mu mar just bín a mit sin hassle leis a gcónaí bíart íoch chun dul isteach go áits a bhín siar an eiscad ag an ná mar tá sé dtíar níos má agad a hiile an hé sin agus tuigim é sin tuigim cén fá céad fan géad agus an tin tá sé dechar chun duch áil tá sé dechar an taxi áil arás nar táigh toháil ag dear na hícha chumh mála sin just bín sé plódaí an nómarcha réine a landíine a bhíon amach just once a year agus ní bhíon mór an clachtú acu maid le dul amach agus cén chuí beceartmh a bheith ag omper agus rudí mar sin. So an seo tá sé bhád níos fearr actually mar ní bhíon sé cosú le arás sin éireann ní rud an a bhór é ihe chun bliana an seo. Bíon daoine ceapan chud smód a chuoine an chud smód an na Spáinnig bíon si de cathú ihe chun bliana lena glán agus in éireann ceapan ní rud é sin ar churbe just bíon daoine ag dul amach lena gcóirte. Béidir tá tradiisiúntaí ag daoine ag an in éireann mat le dinner bhacu lena glánach imimeclánsa ní sé sin an cás ar churbe ach an so bíon daoine ag dulach lena glán agus bíon sé bhád níos siil som an táú gur dulach agus dul go bear na teachtarhanna just tá sig le gná ihe sahar nó gná ihe ina so tá sin go deas bíon daoine bí sé gnóach ach ní bhíon sé plódaithe agus tá sé ééis go an dul seach chásanna de friúla tá sé ééis gan taxiáil so tá tú i ggéirí dul amach le ihe chun bliana bhfuilhann go mór an Spáin mar tá sé éasca níl a méid hassle a méid céine hassle mar bhíon orintanta in áitina agus le ras in éireann ru déontíos tóchas na stáitsaontaí freisin tá rud céine so tu mé ras an seo an chud is mód sa cóirte
ní bhaid siad ras is sa bhfuil go dtí an chéad lá an chéad lá an chéad seachtain de bhí anar gotí an 3 lá an 4 lá an 2 lá so mar eile sin ní ceapan go mé ag déanana mór an ar ihe chin bliana nó go sé soach chill ar éonos so sin an plán really an nulaig like níl mór an eile tá sé gá nulaig difriúil agam stocha ceann amháin an seo is sa bhfuil atá ar siúil faoi láthair agus ag buaile le lán daoine difriúla le seachtain na nús daoine atá ag dul bháile agus tá cúpla car agam an seo agus tá si ag bugú bháile sa lán aimsúthe nó tá si ag fágáil na Spáine mar gur é seo dearan na bliana agus ní siad ag teachtarrás so ag gabhfuil sláán lo agus daoine eile nach maiarrás go dtí mianar ag gabhfuil sláán lo san freisin agus ba cúpla rud eile an teachtain seo just ag buile daoine difriúla agus céadúir na nulaig agus tócha nó gur sláán na daoine difriúla so seán sais nulaig domsa na leichanta seo is sa bhfuil agus an sin rach méras ar an damhnach agus ba seachtain agam an éireann agus sin an nulaig a bhaid agam arás é náliamh. Hi guys, miarú beag faoi cúpla rud ar siúil ag Learn Irish Online an nulaig seo. Ná an dermid má tá tú gurí brontanas a cheannach le duine aigen agus ceapan tú gohfuil an duine sin ag gurí fios a chur ar a gcuid Gaeilge nó beidir tús a chur leis an Gaeilge a ólam i 2025. Is féidir leat cuasa ó ceannach dómh ó learnirishanline.com tá an bun chósa Gaeilge thús an sin agus freisin tá an cuasa tuiscne má tá tú gurí go bhuihí siad an chósa sin mar bhrontanas mar riomhfost ar lá nulaig é féin just chur riomhfost tuigem ag liam.learnirishanline@gmail.com agus baimid san an é sin a thucrú. Chomh maith lei sin tá tú inis inán an bailreacht omláin the full membership a chóirt mar bhrontanas má haon tú go patreon.com/learnirishanline ba ráha an sin chun an brontanas a chóirt an chósa a chóirt mar bhrontanas. So tá tú an mar hapla 3V san bhailreacht omláin 6V nó beidir blian omláin ó chóirt do chuna aigen mar brontanas. Má tá aon cheisna agah faoi aon rud agus tá tú géirí brontanas nulaig a chóirt ó Learn Irish Online agus níl tú 15 faoin nó níl tú 15 cad é an ráha is fearr just choirí fastúgam anis ag an seola céine liam.learnirishanline@gmail.com. Gur míle mágah. So seach sé sin rudí eile maidir leis an nulaig rudí a haníonlam rudí nach daníonlam stocha cheann na fána nach daníon an nulaig go mórlam beidir gompráid le daoine eile ná an méid like commercialization kind of materialization simple na nulaig agus gomín sé léir faoin na brontanis agus bíon daoine chrááim i brontanis a cheannach don chuna seo agus an chuna seo agus an nó an duine siúd agus tá le cin fáil se seo chótábhad a chun brontanis agus orintanta brontanis nó brontanis an bhra cheannach le haid a lán daoine sa friúla agus ní mórnta bretan sé ar an duine agus ar an gláin freisin ach tá se sin tar éis áirithe mar an rud is tábhachtaí le haid a lán daoine agus ní níon se sin go mórlam. Rudí a níon go mórlam ná kick-off jazz agus atá gach duine. An sos Spáin agus freisin raisinéir an ceapan gomín daoine tá an gomín a an stras ar a lán daoine ag an nulaig go háirithe ar hisismothirí beidir níos mó ná aon daoine eile. Agus gomininic leis an obair bíon daoine an gnótha leis an obair gotí an taon lás féhead an dar lás féhead gotí an lá a bhfuil siad sir an obair ach tu an ná an chud mód roioine gen siad éirecht ceapam agus mé féin gan dás. Jane America a bheith buúna níos cinálta agus buúna níos deise le daoine agus just bíon gach duine sais good form mar ar fá i neá humor. So tá sin go deas maidir leis an nulaig ceol na nulaig tá hín ceol na nulaig go mórlam fi mé leabhart actually ag an lón an sin ar an sathairn le chúpla duine maidir le cad é an tarrán nulaig is fearr leat agus ceist Jackar atá insaí ach ceapam domsa cai sé bheith idir féirte in New York tá sam gur feargur fíor le dránach é sin ach féirte in New York nó béidir freisin Last Christmas le bhana agus tá sam a látíine ní haníon Last Christmas lo nó bhín siad ag smaoinmh goil sé cosú le beagnach
arán sais jokey ag an am seo. Ach domsa tan hí sé go mórlam. Yeah, last Christmas le bhain ceapan go ach tá lán cín anhá Shakin' Stevens mar hampla an ceann na taiga an ceann tá le Slade freisin. Agus ceapan ghfuil siad níos fearr mar gheall nach lusin tú ach or amháin sa bhliain iad nó ní or amháin ach just mí amháin sa bhliain iad. You know, a lán san na harán sin cosú le gachar mar hampla má piochan tú arán Drake nó arán Ariana Grande nó arán na Hosier a hat níon leat. Mun rá tú in an éisteach leis ach I mí amháin I réit na bliana. Ceapam an bhí sin bheith tú bhd níos buíochas agus like bhainfá bhd níos mó taithna bheas freisin mar gheall ghfuil an sais cad é an focalíntoach sin I méile scarcity ag buint leis ghfuil beagnaín sais gantanas tin rud. So yeah, tá dín an chuid mód sinna cín cá luúlalum agus ar nó bí me gafa leis an gceol. Bhí méid swinmh actually bhfuil aon duine bhí méid láirs fí Spotify Wrapped an seachtain sa catsa. An bhfuil aon duine bhfuil arán Nollaig acu sa top 5 in top 5 songs in bhliain le. Mar ar nó, you know, Spotify Wrapped ceapan bín sé ag chorthebh na harán a bhín tú géisteach ló ó ar nó tús na bliana, tús meanar go dtí Sarah mí over. So an bhfuil aon duine chomh crackal sa sin an bhaitan sin go mín siad géisteach le cheol Nollaig I réit na bliana, go mín siad géisteach le Last Christmas le Wham I lór an tairí agus siad san ar an srá beidir I Mallorca ar léithan de sira. Lil Sam a cínsa gohfuil an méid sin daoine eisteacha agus daoine crachalsa an mhaithan sin agus seansmach gur agus ní méid tuairt amach faoi sin tá misán eisteach freisin ar chlí ach cínsa gohfuil duine ag an mhain sin agus just bíonn siad géisteach le arránaí na Nollaig an bhliain ar fad. Scan an Nollaig ní bhí mar ó gafló ach sin rud a hantíon go mórlam atá gin in éan ar éon tin sagam an mínsa ag daoine I tíortha de friúla ach in éan na gcónaí ar RTE agus TV3 agus cin channels eile atá gin in ar well bíon mu ag féchan ar na cín as an rí daontí freisin or Sky agus BBC agus ITV I gcónaí bíon lean scanan ar siúil agus minic níos scanan like Nollaig a bhíon I gceistló tá sin níos mó cosú le like Harry Potter agus cín nachhfuil sais overtly ag buint leis an Nollaig agus actually tá níos sig go bhórlam ag gcónaí bíon lean James Bond ar siúil agus just tá tú an telefís a chur siúil ag éon nám agus féchan ar rud éigen agus domsa like ní bhí méid féchan ar scanan ar churbe really beidir bíon méid féchan ar grás scanan nua gach bliain agus seachas bíon méid féchan ar lán chlór na fásnéise well a lán chlór na fásnéise. Cúpla ceann I réit na bliana tóch má hagan ceann nua amach a hentníon lum. Ach ag an Nollaig tá mé bhd níos sásta chun just sí síos agus féchan ar péród atá siúil ar an telefís in áit just a bheith ag lurig ar bhí me chun Spotify ran sin ar Netflix agus ar Amazon agus ar na streaming services. Tá mé actually níos sásta just lig de RTE agus lig de BBC mar hampla an rá a dhéanamh domsa. Ok, péród atá arsúil, tá ní péród ach an chuid is mód a rudí a churthaí siad arsúil ba me sásta chun just sí síos agus féchan teirthú. So sin rud freisin bhfuil mé agsúil go mór leis actually an Nollaig seo. Ach ja, níos ar róhabhatá dom rií a compráid le daoine eile, níos má an éonra just an seans agam an dáháile agus tá am le lán daoine is am fíor deachar. Ein Nollaig sin rud nach daithníon am freisin I gcónaí ar na fógrathe ar an telefís bíonn siad crothú an íomhá seo go bíon gach áit go le Winter Wonderland ag am Nollaig agus bíon gach duine ag mothú go má agus bíon gach duine cathháama le céile agus tá sé fearfalainn a lán daoine. Ní bhíonn sé mar sin ar churbe ar dús. Ní bhíonn sé chruisneachta ar churbe gan Nollaig agus fiú mátá sé chruisneachta ní had níon sé sin le a lán daoine mar bhéidir bíonn sé níos dan séirí ar na bóthra nó ní féidirló dul le gobar mátá sé níos am a lán daoine fástal ní had níon sé le ar churbe nar bhíonn sé ag chruisneachta. Ach níos mó ná sin ar nóí mar dúirtméid níos luútha le lán daoine is am fíor deachar I dómh go háirí a thuismóthirí ceapam saolaí dá méocht tú I a thuismóthir agus tá cúigear fáistí agat agus an sin tá
beidir na chulcahracha freisin ag tacadín tac ar lá nollaig tá an brontanis le ceannachad tá sé dechar an déile leis na páistí mar tá siad i gcónaí ar bís agus tá siad tá an fuinniuh acu an bhí ar fad rilí ó hús na mísa go dtí lá nollaig I féin agus caithí tú an duine ó olbhú agus tá lán rulí I gceis leis agus le lá daoine gothirithe in éireann inis agus well gachtaí rilí inis in éireann sa rí daintia tá lán bhrú freisin ar chluine difriúla margheall ar an aspa agad margheall ar chuchmh costasach agus atá rudí cínsa ní mé féinna ceannach mór an brontanis an Nollaig seo a cínta bhfuil le lán brontanis níos costaí ná mar a bhí siad beidir cúpla bliain ó hen agus tá brú agus tá tugus mé bhá an daithníon an brontanas seo leis an duine seo an bhfuil an rud seo acu hána féin agus beidir nach bhfuil a gá nó trí lá siad ón opair beidir níos slú beidir tá túrás ag opair ar lá Stefán nó ar íhan Nollaig so tá sé dechar lethaid a lán daoine agus a lán daoine beidir chail siad duine éigen nar bhí sin níos óge thart ar an am Nollaig agus ní féidir le taitna bh bhaint as an tréimhs ama seo nó Peter Marialcoil sé anna dúrcha agus ní bhíon an aimseir ó dheas bíon daoine ag mothú faoi le bhrí mar eile sin so tá sé dechar agus ceapan go sé tábhta go an Nollaig chun é sin a chuineáil I dhéonsín agus nach míon gach duine ar nó freisin daoine ó religiúnaí agsúla Muslimig mar hampla ceapan nach míon siad rilé chéad lura nó Nollaig ar churbe so tá sé tábhta chun é sin a chuineáil domsarínas tá sé tábhta chun é sin a chuineáil ar ma insín im lína agus an Nollaig ag dúirdim linn. So sin é, so Nollaig chuna díomh go léir, guys níthe seo an Tagann Gaeilge le gCéadaoin Weekly im lína, seo an schedule, okay? An rough schedule ar énos, beidir go nachróid sé ceapan go maiid sé mar seo. An céadaoin se thugann ar nóí sin lá na Nollaig, so bíh lá Nollaig agus séisre Nollaig ionach agah go léir, agus bunig í taithna bheas agus Tinnig cínta chuna bheith grábhar agus cinálta le daoine difriúla agus daoine timplairt freisin agus bheith buíoch as na daoine atá timplairt an Nollaig seo. So ní bhaid éon agrán ag teachtamach an teachtain se thugann. Ba agrán ag teachtamach ar ihe cin bliana. Ná ní bhaidach legan amháin ag teachtamach so sean rud í anam gach blian bíon mé ag déanú Tafdúháin sais New Year's Eve special agus bíon ag tafdú ar ihe cin bliana nus sé pre-recorded well tá sé pre-recorded ach just or amháin rih or ar clig rih dul amach 1 hour in advance. So by sé sin tatamach ar ihe cin bliana ach ní bhaidach legan amháin. So by an caid an Gaeilge sa ceann sin a beidir átagan idir an legan seo an legan líofa agus an legan níos simplí. So by sin tatamach ar ihe cin bliana agus an sin baimid ar mursú nó ar sus bliantúil. So ní bhaid aon gCéadaoin Weekly ag teachtamach ar caiith méid na dátaí aáil ceart an sóní bhaid aon gCéadaoin Weekly teachtamach ar an 8ú lá meanar agus ar an 2 lá déag níl méid cínsa tuí sé ras ar an 2 lá déag nó ar an 10 lá is fihead. Beidir ghfuil seansí smó go tuí sé amach ar an 10 lá féad mar tá caiith mé lán rudí difriúil le hafadú agus a olbhú I meanar le cuasa nua atá teachtamach ar learnar se lein ag mí fiara. So ceapman 10 lá féad baimid arás rilí go dtí an sis go ná schedule agus an sin idir an 10 lá féad meanar agus lór an tairí ba taftig teachtamach gach seachtain rilí go dtí sus an tairí ar feúpla seachtain nuair atá méid tógáil leichen de sira I míúil nó mílúnasa. So sin an plan, so ní bhaid mór an gCéadaoin Weekly ag teachtamach agus ní bhaid méid leirt le bhrís rih an Nollaig samar dúirt méid buintathnamh as an Nollaig agus tásúla agam go mbeidh sé híntaach díomh go léir agus níos mó ná aontain eile níos mó na aon daoine eile ag éisteach leis an budcréile Nollaig anna honna do gach duine as éireann ina gcónaí th lear na fiú aon duine nach bhfuil an seans acu chuna bheith arás in éireann nó chuna bheith arás lena glán an Nollaig seo. Lá daoine géisteacht beidir san astráils nó héalann, státaontaí an riachtaontaí agus ní féidir le dul arás I mbliana go dtí gchéarann nó beidir gras áit an eile iad agus ní bhaid siad den an Nollaig chathú lena glán. Nollaig chuna díomh go léir agus tásúlam go mbeidh sé fósceart leir agus péirad ó bhfuil sibh ag déanamh go mbeidh sibh an taitneamh a bhaint as agus go mbeidh Nollaig ionach agah go léir.
le ru me libh ar ihe cin bliana, rais sin é slán agus bannacht.